Nan dam maw? Tuzaan he group 1 he pali lawng van chuah. Ha? Khai group 1 dir to lo zahan ne one vialte kha one an thu lo e. Khai group 1 pawl di to o. Okay, minung pali bak an si hlei khat an absent. Okay, panga. Kan i lawm. Two ta dir to lo. Zahan group 2 vialte kha pahnih pahnih pali paruk pariat. Okay. Velo an absent. Nan zahan kan nan nih zeizat nan si hlei thum ma? Panga nan absent te. Khai group 3 ta zahan ne group 3 pawl kha. Eh, ya, pathum lawng chuah tung a four. Nan nih hi zahan kha pazet dan nan si. Hlei thum man nan si. A pakua bak nan hrokhrol. Alright, group 4 ta. Group 4 he pahnih pali nan zahan kha pazet nan si. Ah, 11. Okay, pasarih bak an hrokhrol. 5 ta. Ah, panga. Nan nih zahan pazat nan si? 13. Minung pariat an absent. Ah, group paruk ta. Okay. Pahnih, pali, paruk, pasarih nan si. Zahan pazat nan si? Ah, paruk bak nan absent. Khoi zahan group ngei lomi ta tu zan lawng rami pawl. Zahan group ngei manh lomi ta. Okay, dir tu. Ah, pahnih, pali, paruk nan si maka group khat si ve mu. Itin dah zahan nan ngeih lo ning si. Okay. Alright. Ah, sile kan cawnnak kan peh lai e. Ah, kan holh lengmang bantukin tutan i kan i tinh duhmi cu a dammi mino ministry thei ṭha a tlaimi mino ministry kan si ding hi a biapi tuk. A ruang cu kan nau le kan hruaimi hna thlarau hi a tlau cuahmah. Cun nanmah lila hi biatak chungah nan um lo cun tlau cuahmah dingmi nan si. Cucaah cun nanmah zong ministry sungin nan i tel tikah nanmah nih nan duh ning in si loin Khrih zultu ṭha nan si khawh nakhnga ding caah equip tuah dingin Khrihfabu hi Bawipa nih a pek i nanmah nih boring e ring lo e ti ding khi si lo. Zeitindah Khrih zultu ṭha ka si khawh lai ti kha ministry nan i tel tikah hin i timh ding khi a si. Hruaitu pawl zong nih hin kanmah nih a ṭha rua te kan ruahmi paoh kha voh e voh thlak e ministry he voh in kal ding si loin Bawipa nih tuah u a timi thil kha a ṭha tein tuah ding kan si e. Zei pawl dah kan tuah awk a si ti kha tutan ah hin kan nih kan focus mi si. Piantharnak kong zong si lem lo. Piangthar ciami pawl nih ministry zeitin in dah hmual ngei tein kan tuah lai ti kha kan cawnmi kha si. Cu haih in cun nan rak ngaih lengmang dingmi kha van forh ṭhan kan duh hna. Zahan ah kan chimmi cu a donghnak ah zahan ah kan chimmi cu the practice of the early church si i Khrihfa taktak hna nih zumtu taktak hna nih biapi an rak chiahmi thil pawl an hrem tuk hna, an thah hna, an Khrihfabu kha an hrawhpiak hna lio caan ah khuaruahhar in Khrihfa kha an rak karh i vawlei ah hin an karh bik chan a si. Cucu zei ruang dah an karh? Building ṭhaṭha an ngeih ruangah si lo, live ṭhaṭha an thlah khawh ruangah si lo, solfa an thiam tuk ruang zongah si lo. An rak karhnak caah Bawipa nih hmanmi biatak pawl an nunnak ah biathup an um. Cucu zeidah a si kan ti si ahcun Bible kha thuk piin an fian khawh nakhnga an i ruah i ziah nihin mino pawl biaknak ah commitment kan ngeih taktak lo ti si ahcun Bible kha thuk piin kan in cawnpiak bal hna lo caah le nanmah rengreng kha Bible thukpi cawnnak ah khan commitment pumpeknak nan ngeih bal lo caah root khawt taktak cu si ko. Cucaah cun mino hna hi bochan awk tlak taktak Khrih lamkaltu ṭha taktak nan si i true disciple nan si kha Bawipa nih an duhmi hna nan si. Cu nan si khawh nakhnga ding caah cun first step cu Bible thukpi in a cawngmi nan si hau. Bible nih an nun a hruaimi nan si hau. Thla camṭi lengmangmi kan si hau. Pakhat le pakhat hrimhrim he aa dawmi kan si hau. Cun thangṭhatnak Pathian bia ṭi lengmang dingmi. Cu hnu ah cun thlarau tlau kawl ah aa biatakmi kha kan si kha a hau. Kha thil vialte kha biapi ah kan chiah tikah kan ministry hi a dam tawn i a chung i a ummi zong hi khi zeisi social life ca men i Khrihfabu phanmi si loin Bawipa ṭihzahnak taktak he Bawipa dawtnak taktak he biakinn a phanmi an cang tawn. Cucaah cun Khrihfabu ah hin kan duhmi paoh tuah ding si lo, Bawipa nih tuah hna seh ti a kan duhmi tu kha tlamtling tein kan tuah ding si. Cucaah cun Bible mit in kan cuanh tikah hin kan ministry hi ACCC Khrihfabu hi kan ministry vialte he zoh tikah kan dam maw ti kha cuanh a hau. Cu tikah thei ṭha kan tlai maw ti kha ruah a hau. A dammi thingkung nih cun thei ṭha a tlai ti. A dammi ministry nih cun thei ṭha a tlai ve ding si. Cu thei ṭha ACCC mino pawl hi Khrih thei ṭha nan si maw, Khrih caah thei ṭha nan si maw si lo ti kha nan ministry a dam maw dam lo ti tahnak hriam a si. Cucaah ministry nih a dam a tlai dingmi thei cu mino tampi biakinn phakter tiang lawng hi si loin mino tampi Khrih zultu taktak hi chuahter kha a si. Cucaah pumh hna huam lomi, thlacam hna huam lomi mino tampi nan ministry nih chuahter sual si ahcun cu ministry cu a dam lomi, aa sersiam a haumi ministry khi si. Mah thai 7 17 ah kan hmuhmi cu a ngan a dammi thingkung nih cun thei ṭha a tlai i a ngan dam lomi thingkung nih cun theichia a tlai. Thingkung ṭha nih theichia a tlai kho ve lo i a dam lomi thingkung nih thei ṭha a tlai kho ve lo ti. Cucaah cun kan Khrihfabu hi kan youth ministry a dam maw dam lo ti theihnak ding caah cun ACCC Khrihfabu youth ministry nih hin zei bantuk theitlai pawl dah a van tlai, nan mino pawl he zeidah nan lawh? Bible lei ah thukpil taktak an Bible nih nun hruaimi mino nan um maw? Cun Bawipa caah nung ve ko ning tiah sehchih in kar hlangmi taktak mino pa zeizat dah nan chuah? Silole hlacawn sawm har fang hong chuak ve u ti ningzah phe nge chuakmi hrawrhrang khi dah nan ministry nih a chuahter? Cucaah cun Bawipa nih a duhmi cu fial chom in si loin Bawipa caah nung ding in sermi an sinak ka fiang i khati ning te i Bawipa biak ah aa thawh i hika biakinn chung tiang lawng si lo, a nunnak vialte kha a phaknak hmun paoh ah Khrih mui cuang in ka tuahmi thil vialte hi Pathian sunparnak caah a si ti lungput he nun taktak, biatak nih hruai taktakmi nun a ngeimi chuahter kha a si. Cucaah cu a dammi Khrihfabu nih a tlai dingmi cu Khrih nawl a ngai i Khrihfa, Khrih nawl a ngai taktakmi Khrihfa, Khrih zultu ṭha tampi chuahter kha a si. Nihin mino pawl kan nunnak hi zeitluk in dah Khrih nawl kan ngaih i Khrih nih a kan hruai ti kha mah le mah i hal ding zungzalmi, Khrih nih hruai taktakmi nun a ngeimi hi kan mino chungah khin pa zeizat set dah num taktak hnga ti kha i hal le minung nan nih cu minung tampi Khrihfabu nan si, minung 1500 nan si caah hin mino 80 90 100 thong chuah hna kha ke ṭhawn ngai hna khi a lo men ko lai i chuah lo nak in cun ṭha deuh ko. Sihmanhsehlaw khi Khrih zultu taktak si lem lo i biaknak i tel uar fang, Jesuh a uar i a uarmi fang level lawng in khan Bawipa a thangṭhatmi kan si ah khan cun Bawipa aa lawm lai lo. Cucaah Khrih a zul taktak i Khrih nawl a ngai taktakmi mino zeizat dah kan ministry nih a chuahter i hruaitu rengreng nih hin tah mino zeizat dah zeitin dah chuahter kan timh ti zong kha strategic plan kha ṭha tein ngeih hrimhrim khi a hau. I Rick Warren te church hi ministry cahan kan zohchun taktakmi an si i nan pastor pa zong nih chim lengmang mi Doc Field te hna hi ministry an tuah tikah an hruaimi mino pawl hi biakinn a phan menmi si loin Khrih ah nutling patling taktak, biatak nih hruaimi nun a ngeimi mino tam tuk a chuahtermi an si. Mah tikah an ministry ah hin minung hi phun nga in an ṭhen. Pakhatnak cu community an ti i community ummi pawl khi an group kha ṭha tein an fiang cucu non-church, non-believing, Khrihfa biakinn zong an phan lo, a zum lomi, Jesuh zong a zum lomi group kha an si. A pahnihnak cu crowd an ti i force, nu le pa nih duh na lo i fial ruang i biakinn a phanmi pawl silole tlanval hon thiam i uarmi nu biakinn a um ruangah biakinn phanmi nungak thiam ka ti si i a lungchung ten uarmi pa kha khuai ah kai lengmang ruang i biakinn kha phanmi pawl mah pawl kha crowd te an auh hna i e annih pawl kha zei si biakinn phak kha cu an duh pah ve ko nain Pathian kong kha an care lem lo. Bible zong kha an rel lem lo, thla zong an cam lem lomi group kha an si. A pathumnak cu congregation an ti. Nih cu nikum sailo a rat lio nan pianthar bantukin khan piantharnak zong a hmu ve cangmi interested in growing thlarau lei i ṭhan zong kha a interest ve cangmi pawl kha an si. Nanmah mino zong ah hin mino upa vialte le pastor nih nan herhmi cu number one ah ACCC Khrihfabu mino he minung zeizat dah kan si timi data nan neih hau. Cu tikah a pahnihnak cu community member hi zeizat dah an si, biakinn phan bak lomi, Pathian zum lomi hi zeizat dah an si. Pahnihnak ah darling ngeih ruangah biakinn a phanmi le nu le pa nih fial ruang i biakinn a phanmi hi pa zeizat dah an si ti kha ṭha tein lead lak hau. List kan lak hnu ah pathumnak ah congregation aw a piangthar taktak i Bible rong a rel i thla a cam i ṭhan aa timmi mino zeizat dah kan ngeih hna ti theih hau. A palinak cu committed an ti, growing spiritually on their own, anmah tein rawl ulh hna thla cam ve cangmi, Bible hna a rel i Bible study hna a tuah i anmah tein thlarau lei ṭhatnak ding caah khan YouTube hna in thawngṭha ngai i hawikom hna he khan Pathian bia aa ruah cangmi group khi an si. Hi bantuk hi kan mino ah hin minung zeizat dah an um hnga ti kha list ṭha tein lak hau. A donghnak ahcun core an ti i serving others through ministry and evangelism. Bawipa a piangthar i Khrih biatak ah ṭhang cangmi mino pawl Bawipa ca zeidah ka tuah khawh ve hnga ti i ministry rian ṭuan ding a kawl ve cangmi khi an si. Mah hna pawl kha kan bu ah hin mino minung zeizat dah an um ti list ngeih kha leader ca hin a biapi taktak mi si. A ruang cu khi phun nga khi ministry ah hin zeitindah kan cawnpiak hna lai, zeitindah kan hruai hna lai, zeitindah kan hman hna lai ti kha a cawnpiak awk zong aa tang, a hruai ning zong aa dang. Mah caah cun an zapi te khi phunkhat pin hruai kha a ngah lo i phunkhat pin cawnpiak kha a ngah lo. Cucaah kan ministry ah hin zei group hi dah zeizat dah an um ti kha theih kha a herh i nanmah zong nan theih rih lo sual si cun kha ka tlun hmai zarh bak ah hin theih ding ah khan nan i zuam colh ding zong kha caan um lai lo ta cah kan duh hna. Program kan tuah tikah hin zeitindah an herh cunglei ka chimmi an herh ning cio in khan tuahpiak an hau. Mah caah cun Doc-Field nih chuahpimi cu community level pawl ca zeidah tuah hau ti si ahcun evangelism timi thawngṭha biatak ngeihnak kha tuahpiak an hau. Nikum sai lo i an rat te an cawnpiakmi hna bantuk kha evangelism kha kha Pathian dawtnak thei rih lomi hna nih cun an herh bik. Cun a pahnihnak ah biakinn a phan pah lengmang ṭung i a piangthar lomi pawl kha what is worship, Pathian biak kan timi hi zeidah a si timi kha ṭha tein cawnpiak an hau. Biakinn a hong phak peng ko, Pathian biak zong fian lo, cun thawngṭha zong pemh lo, laklawh pin a ummi pawl kha Pathian biak timi hi zeidah a si timi biaknak kong he fel tein cawnpiak an hau. Cun a piangthar cang i amah tein ṭhannak kawl cangmi growing pawl kha zeidah tuahpiak an hau kan ti si ahcun zei si dynamic fellowship, hmual a ngei taktakmi hawikomhnak ah lamhruai an hau i thlarau lei ah ṭhannak program kha tuahpi an hau. Mah dih hnu ahcun amah tein ṭhannak hna a kawl cangmi Bible study hna tuah i rawl hna ulmi cu discipleship tuah an hau. Discipleship ministry tuahpiak an hau. Mah dih hnu ahcun a ministry caah zeidah ka tuah khawhmi um hnga a timi pawl caah khan ministry platform serpiak an hau. An i tel khawhnak hnga ding caah, anmah kha Bawipa caan hman khawhnak hnga ding caah khan lam on piak le lam serpiak kha an hau. Cucaah cun mino ministry kan tuah tikah hin group pakhat pi kha an tom talhot in chiah i kum khat ah voikhat crusade tuah piak, kum khat ah voikhat support day tuah piak, kum khat ah voikhat gospel team kalpi ti luklak in hin mino hi Khrih an tling patling kan ṭhang kho lo. Cucaah cun hruaitu hna nih hin kan hruaimi mino hi kan audience hi spiritual ah zei bantuk state ah dah an um, state 1, 2, 3, 4, 5 zei level dah an phak i zeidah atu tan event kan tuah hnga dingmi hi ahote group caah dah si ti fiang bu tein tuah i Kha kan target audience kha fian i event plan tuah i target audience pawl an kai khawhnak hnga ding ca zong kha strategic plan suai kha ministry ah han a biapi taktak mi a si. I what is your next step an ti? Pianthar tikah hin step panga paruk um i pakhatnak ah salvation ni ni kum sai lo nih an cawnpiak hna i tipil nan ing i tette nan khang i khakha salvation and baptism nan piangthar i baptism tipil nan ing khakha a za maw ti cun a za lo. Next step nan hau. Cu next step cu the citizen growth timi thlarau lei i ṭhannak process ah khan nan kal a hau. Thlarau ṭhannak ding ca cun discipleship ministry hna, Bible study hna, prayer ministry ah khan active in nan i tel hau. Mah tikah nikum nan kemh ah khan sailo hmang in nan piangthar kan i lawm, tipil nan ing kan i lawm. Mah khan nan ngol a si si ahcun nan ṭhang ti lai lo i a hlannak hmanh in stagnant ah nan phan lai i biakinn phanh hmanh a huam ti lomi mino ah nan i cang kho. Cu bantukin cun youth leader pawl zong nih hin a piangthar i tipil a ingmi hna kan nau le hi growth level ah zeitindah kan hruai hna lai timi kha detail strategic plan ngeih bak hau. Hi hna pawl pianthar hi tukum an piangthar lai hmaizarh an tlu ṭhan ko lai cu tiah kanmah tu nih ti ding an si lo. Mah kha an tluk ti lo nak ding ca i sersiam kha kanmah leader pawl i kan rian si. Kha growth a ṭhangmi pawl kha a hnu ahcun zeidah va chuah kan ti si ahcun serve, midang Pathian rianhtu ah khin an i cang ve le ṭhanter i midang rianhtu Pathian caah rianṭuanmi ah ser i kha hnu ah khan invite, midang kha a sawm ve hna lai i midang kha biakinn a phakpi ve lai hna i cun a donghnak ah cun thlarau tlau hrimhrim kha reach a va banh ve mi ah aa chuah lai. Cucaah cun mi pakhat nan pianthar tikah a donghnak end goal cu thlarau tlau a va banh khomi zumtu i nan chuah khawh ding kha a si. Cucaah youth ministry ah cun khamhnak a fiangmi kha, khamhnak a fiang lomi kha khamhnak fiang ding program serpiak, a fiang cangmi tipil inter, tipil ing cangmi kha ṭhanpi, ṭhang cuahmah mi hna kha Bawipa caah Bawipa a rianhmi ṭhithruai le cun midang sawmter le a donghnak i thlarau tlau hrimhrim kha a cawnpiak kho ve ding i sersiam kha youth ministry nih a rak i tinhmi a si. Cucaah cun biahalnak cu kan hruaimi minung pazeizat dah an si i an kong tlamtling tein kan hngal maw ti kha i hal zungzal kan hau. Cucaah cun youth leader vialte nih hin ACCC Khrihfabu mino hi minung zeizat dah kan si, aho dah an si i thlarau lei ah zei level dah an si ti theih kha number one a herh bakmi a si. Cun zei si an zumhnak lamthluan, an zumhnak lamthluan ah zei zawn ah dah an um kha nan thei hna maw? Zei zawn ah dah an phak ti kha fiang tein hngalh a hau. Anmah le thlarau dirhmun zei si hoih in event plan tuah piak an hauh caah khan annih hi zeizat group dah an sin ni, zei group dah si ṭha den ṭhen ṭhen ni annih cahan zei plan dah kan tuah lai ti fian a hauh caah khan nan program tuahnak ding caah nan audience thlarau pawl an level he nan thei maw ti kha biahalnak a si. Cucaah cun tuzan ah step pakhatnak a van chim ka duhmi cu mino ministry ah khan kan mino pawl hi minung phun nga an um i cu phun nga hna kan cawnpiak hna tikah cun i ti hin hruai an hau i cu tikah cun cuti kan hruai khawhnak hnga ding cun ṭhannak level khi step step um i nanmah le nanmah zong kha kei hi zei step dah ka um i zei bantuk cawnpiaknak dah ka herh ti khan nan i theih a hau i mino upa le pastor zong nih hin kan mino hi zei step ah dah pazet dah an um i hi hna pawl chan zeidah kan tuah lai timi kha ṭha tein hngalh le data ngeih i tuah a haumi kha si. Cucaah cun kannih kan i tinhmi cu kan mino hna kha Khrih zultu ṭha an chuah khawhnak hnga ding si caah khan action step tuah taktak dingmi action step ah tlolh a ngah lomi cu disciple cross tiah hmahthah fawinak ding caah an chim tawnmi a si. Hi disciple cross timi cross cu vailamtah a si. Disciple cross cu khikhi si. I minung pakhat zultu ṭha aa chuah khawhnak hnga ding caah hin thil pali a hau. I pakhatnak cu vailam tung i cunglei hon sawhmi si. Cunglei cu Pathian um i zumtu pakhat a ṭhannak hnga ding caah number one a tuah dingmi cu cunglei pa he khan aa pehtlai peng lai ti si. Cucu prayer bak si, thlacam bak si. Kha phat thlacam nun ah khan kan ṭhanpi hna lai i kan youth ministry hrimhrim hi prayer ministry kan tuah lai i kan mino ACCC Khrihfabu mino zahnih ning in hin thlacam nun ah pumpak in siseh hmunkhat pi i bupi thlacamnak in siseh ṭhangmi an si khawh nakhnga ṭhanpi kha a biapi. Nangmah pumpak zong thlacam nun ah zultu ṭha na chuah khawh nakhnga ding ca number one cu thlacam nun ah na ṭhan hau. Thlacam kha intentionally in naa timh i thla na cam hrimhrim kha na huam zong ah cam hau, na huam lo zong ah cam hau. Thlacam kong kan cawn fatin tein kan chimhmi cu thlacam na huam lo bik caan khi thlacam na herh bik lio caan si. Cucaah cun na huam lo paoh ah na theih dingmi cu aw thlacam ka hau ti kha si. A pahnihnak ah vailam ke si. Vailam ke cu vawlei lei a sawh. Vawlei lei a sawh duhmi cu word Pathian nih bia a kan ruahnak aw ngaih si. Pathian nih vawlei ah khan bia run kan ruah zei in Pathian bia in cucu zei si Bible ca si. Bible study ṭha ten a tuah piang lai. Khrih zultu taktak dirhmun phak khawhnak hnga ding caah cun Bible bia lo in a si kho lo. Cucaah cun Bible hi a nunnak hram ah a hmang hrimhrim lai i kan youth ministry zong nih kan mino pawl hi zultu ser kan duh taktak hna si si ahcun thlacam nunnak kan ṭhanpi hna lai i Bible study in kan hruai hrimhrim hna kha a khau. Zeitluk i kum khat chung event 77 nan ngeih zongah nanmah thluak i plan phunphun nan tuah lai i khiti khin a si te lai tiah seihku nan zin zongah thla nan cam taktak lo, Bible study nan tuah lo cun seihku zin sawhsawh a si lai i a event cu nan hei lim ko lai nain khan theipar nan hmu taktak lai lo. Zeicaah? Bawipa nih thluah a chuahmi cu amah bia a si. Cucaah cun zultu sernak dingah thla cammi kan si hau i Bible biatak aa ruahmi kan si hau. Orhlei ban cu fellowship an ti. Dynamic hmual a ngei taktakmi zumtu pakhat le pakhat kha thlarau lei ah kan ṭhantertu hawikomhnak kha kan youth ministry nih a ngeih hrimhrim hau. Capai capo va saih sawhsawh, bawlung va chuih sawhsawh, movie va zoh sawhsawh tiang lawng khi si lo. Thlarau lei i pakhat le pakhat kha kan i tum i kan ṭhan nih cuticun hmunkhat ah ṭhannak kan petu hawikomhnak kha intentionally bak in kan tuah hau i kha kan youth ministry zong nih hin kan mino zahnih kha kha hawikomhnak ah an ngeih khawhnak hnga ding ca i network serpiak le strategic plan suai kha kan kan rian a si. Kha khati i thla a cammi Bible study a tuah i aa hawikom pengmi mino pawl kha zultu an si khawhnak taktak ding caah donghnak a herhmi cu an theihmi vialte chimchin witness timi Khrih tette si kha si. Mah caah cun nangmah pumpak zong zultu dirhmun na phak khawhnak hnga ding caah thla na cam hau, Bible study na tuah hau, fellowship zumtu hawi pawl he fellowship na ngeih hau i na theihmi vialte kha na hawi maw, na nu le na pa maw, midang maw, kalin maw, na chimchin ve kha a hau. Kha thil pali disciple cross a tlin hlan lo paohpaoh zeitik hmanh ah Khrih zultu ṭha kan si kho bal lo. Mah tikah nan youth ministry zong hi disciple making youth ministry si taktak khawhnak hnga ding caah cun mino upa vialte nih thlacam, Bible study, mino upa hawikomhnak le a tlaumi mino pawl sin i witness kha nan thok ta tak hlan lo paohpaoh cu zei program nan suai zongah nan seih kuzin sawhsawh a si lai i thei a tlai taktak lai lo ti kha practical si. Kha i thla a cammi Bible study a tuah i Pathian biatak in fellowship a ngei i Khrih caah thawngṭha chim a vak taktakmi hna nun cu an lai ah an nunnak sui bawi ṭhutdan cungah khan Jesuh Khrih a ṭhu i cu Jesuh Khrih a ṭhumi nunnak cu zeisi Christ directed life an ti. Jesuh nih hruai hna tikah Jesuh nih biapi chiahmi kha an nun ah biapi an chiah ve cang i cu tikah cun Pathian sunparnak caah san an tlai tawn. Cucaah ministry kan tuah tikah planning kan tuah tikah khi disciple cross in khin tuak zungzal hau. Tutan kan tuahmi tukum chung 2025 i kan tuah hnga dingmi event pakul lah hin thlacamnak ah kan ṭhannak ding maw si, Bible lei kan ṭhannak ding maw si, hawikomhnak kan ṭhan dingmi maw si, thawngṭha tampi kan chim khawhnak hnga ding ca maw si ti tuak ta hau. Nan tuahmi event nih khin khi pali ah khin zeihmanh aan ṭhanter hna lo ding si cun tuah ding si lo. Nan tuahmi event vialte ruat ṭhan u law khi bantuk lei i ṭhantertu ding an um lo si ahcun hrawk dih u law aan ṭhantertu hnga dingmi program tu kha thok ṭhan i zuam ko. Cucaah ministry cu mino pawl duhnak tuahpiak dingah a ummi si loin mino pawl kha Khrih zultu an chuah khawh nakhnga ding ca i sersiamnak sianginn a si caah hin kan duhmi paoh nan tuah kho lo. Cucaah cun ministry planning nan tuah fatin te disciple cross timi base in khan khua ruat zungzal ding kha hi hmun hin cah kan duh hna. Cu tikah cun Lai Khrihfabu ah hin kan thok bak a haumi cu pakhatnak ah prayer ministry a si. Pahnihnak ah Bible study bak si. Pathumnak ah evangelism and outreach si. Thawngṭha chimmi thlarau a tlaumi kawl. Palinak ah discipleship ministry a si. Khrih zultu a sermi ministry hi intentionally in Khrih zultu a sertu ministry kan thok ṭhiamṭhiam hau i a panganak ah hruaitu siseh kan mino vialte siseh kan i hawikomh i kan i dawt khawh i thla kan i campiak khawh tiang aa hawikommi planning kha ṭha tein kan ser hau. Cucaah cun tuzan ah hin mingphoih bantukin peh ka duhmi cu nan youth ministry he Bawipa nih zultu a sermi youth ministry siter a duh i cu zultu a sermi youth ministry nih cun zei cungah dah a base hau ti cun vailam cungah a base hau. Cu vailam cu thlacam Bible study hawikomh thawngṭha chim i outreach thlarau tlau kawl a si. Mino hi phun ruk an um i phun khat pawl cu no uai khit te an ti hna i no uai khit pawl cu dan si ti si cun Pathian kong van chim bak ah khin no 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 an ti ai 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 Pathian kong cu um ko seh an ti an thli man ha pawl khan um. Pahnihnak cu not interested kid an ti. Annih pawl cu Pathian kha no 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 an ti lem lo nain an interest lo Pathian kong kha an zeihmanh poi lo. Pathian kong ceih zong kha an zei poi lo i ceih lo zong kha an zei poi lo. Cun a pathumnak cu ah Pathian hi zeidah lawh hnga tiah zeimaw caan i khuai ah zongah duak te an hong chuak ta ve. Mah tik zong hawikom pawl ṭha ṭha pawl an um si le hmaizarh an hong chuak ṭhan. Zarh thumnak ah a hawikom nu he an sik sual si chuak ti lo mah bantuk pawl kha an um. Khi bantuk no way kid le not interested le checking thing out timi mino phunthum cu thlarau tlaumi bak an si. Khan ha pathum kha zeitindah kan ṭhithruai hna lai ti kha aa dang ve. Cun mah khakha outreach student te an auh hna. Orhlei kam a ummi cu discipleship kit an ti. Pakhatnak cu stagnant kit. Ni kum sai lo cawnpiak kha piangthar cang, tipil zong a ing cang nain Bible study zong chuak lo, thla zong cam lo. A kir ṭhan maw tiah le a kir ṭhan fawn lo. Amah um in a ummi kha a tap cangmi an si. Mah cu a pahnihnak cu nikum ah Sailo camp ah piangthar i atu tiang te hi Bible study hna tuah thlacamnak hna a ngei amah tein ṭhan a cawngmi kha si. Cu a pathumnak cu aw kei hi Pathian ca peiser ka si hi ti media te tal ah kaa tel kho lai maw? Cun worship te tal kaa tel kho hnga maw timi ministry a kawl cangmi khit pawl kha an si. Khi orhlei kam pathum khi discipleship khit te an auh hna i zultu Khrih zultu sinak kong cawnpiak a haumi pawl an si. Cucaah cun nanmah le nanmah zong hi kehlei kam i outreach khit maw ka si silole orhlei kam i discipleship khit dah ka si timi kha fian hau. Cun upa pawl nih ministry planning nan tuah tik zongah outreach kit pa zeizat dah kan ngeih hna, discipleship kit pa zeizat dah kan ngeih hnga ti kha ṭha tein list nan lak hau. Khat hmaan in ruahnak sawhsawh in inn ah to ko i mino upa hrawnghrang meeting tuah i meeting tuahnak in mino sin zong voi khat man phak bal lo i tukum cu hi hi kan tuah lai ti sawhsawh in khan program suai ding si lo. Kan audience hna i reality taktak kha ṭha tein research tuah i ṭha tein data collect i an dirhmun kha fian cikcek hnu ah zeidah kan tuah lai i outreach siangngakchia pa zat kan ngeih hna, discipleship siangngakchia pa zat kan ngeih hna timi kha ṭha tein tuaktan cikcek hnu ah plan tuah ding si. I cucaah cun disciple kit ca hin a biapi bikmi cu discipleship ministry thok kha a si. Nanmah bu zong ah hin kit pawl kha ṭha tein nan mino pawl kha an spiritual level kha zei level dah an um ṭha tein ruat hna law orhlei kam ah a ummi vialte kha pum colh hna law ka ruahnak ah nan bu hi mino zahnih an si i orhlei kam i a ummi hi minung 40 cu an um ko lai tiah ka ruah. E sailo rat hna piangthar mi zong cu an um, mah hlan i piangthar mi zong nan um lai i nan bu hi vawlei cung bu i a crusade camping tam taktak tung a piangthar sat lo mi bu ah nan i tel ve nan mah zong he ka ruahnak ah mu vei lo he vawlei cung thawngpang he kan i thei di nan mah bu tluk i piangthar auh ṭhawng. phungchim thiammi auh ṭhawng kum khat ah voi sarih te hna crusade tuah hmangmi hi vawlei cung bu ah hin nanmah bu lawng hin nan si. Cucaah cun pianthar ah a leh bak in nan i let lai tiah ka ruah. Caah cun kai chim duhmi cu orhlei kam orhlei kam group hi nan mino chungah zeimawzat cu an um ko lai. Mah caah cun makha group pawl kha hmaizarh thok in cun discipleship ministry nan thok lai i khan ha pawl bak kha Khrih zultu ṭha an si khawh nak hnga ding caah discipleship ministry nan thok lai. Discipleship ministry hi thlakhat ah voikhat te hna khi ton ding si ko. Nan nan thok ka cun cun nan van fel deuh si le zarhkhat ah voikhat hna i ton ding si. E mah kha one on one in nan tuah khawh zong a ṭha. Sinain nanmah bu bantuk discipleship ministry a thok bal rih lomi nih voi takhat pi one on one thok cu nan awng min lai lo te ka ruah keimah nih cun. A ruang cu kanmah experience in kan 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 chim si ahcun kanmah bu hi kum sarih kum 15 chung hi kong hin kan kal cang i kum sarih chung hi discipleship kan tuah cang i atu kum hrawnghrang one on one level kan phaknak hi kum khat hmanh si rih lo. Mah caah cun discipleship a tuah bal lomi kha one on one nan thok colh ah khan cun keimah experience ning in cun nan awng min lai lo dah tiah ka ruah. Cucaah cun nan herh deuh rua te advice bantukin experience ngei deuhmi ka si caah khan caan um lo caah khan advice bantukin point out kan tuah duhmi hna cu one on one nakin khan zeilo nanmah chungah khan minung 20 hrawng tal hi equip i tuah ta hmasa u law makhan hnu ah khan one on six minung pakhat i minung paruk hrawng discipleship tuah khan thok ko law one on five in va tum law four in tum law three two in tum law donghnak i one on one nan va phak te khi cu i lawmh tuk dingmi state khi a va cang hnga. Cucaah cun one on six in khan thok ko law ti he advice pek kan duh hna. A ruang cu one on seven cu tam tuk, one on six hi tam bik maximum nan tuah lai tiah experience ngeimi hna nih an kan cawnpiakmi si. Cucaah cun nanmah bantuk ministry kha discipleship ministry ngaingai in a kal bal rih lomi Khrihfabu nih hin cun khi one on six hrawng i zultu a ser kho dingmi minung kha at least minung pakul tal kha nanmah kha discipleship nan i tuah ta i equip nan tuah ta hau ti zong kha action step ah van chimh kan duh hna. Cun kehlei kam i a ummi khi outreach kit pawl nih khan zeidah an herh bik ti si ahcun zul mino hruaitu pawl kan piah tana cu biakinn phan kho lomi pawl zeitindah kan khop hna lai te khan kan buai cio i zeitindah kan lem hna hnga ti lemnak kong sio tar ding rawl tar ding phunphun kha kan tuak cio i a tawinak in cun kehlei kam i no way kit pawl cun a tawinak outreach au ko ning cunglei ka chim cang ca rit ko ning law outreach kit pawl nih an herh bikmi cu investment of time si nan caan kha an herh bik ko. Mah di cun mentorship anmah kha va neih i hawikomh i an sin bak ah kha caan hman ve kha hau. Hawikomhnak fellowship an herh annih nih cun a donghnak cu caring an herh. Nanmah thawngṭha kha an herh lo annih nih. Bible biatak zong an herh lo. Nan komh hna hau, fellowship nan tuah hna hau, mentor nan tuah hna hau i thlarau lei in nan sia nan herh hna nak kha nan caan peknak in nan langhter lai. Tahchunhnak ah mino pastor an kan cawnpiaknak ah an kan ti bikmi cu pulpit cung i mino pawl zai hnawh i thah deng i suimilam cheu te zong mino sin i caan hman bal lo kha a poi bik an ruahmi si. Mino upa hna nih kan thawng thanh nih ACC mino te hna cu hi vialte kan in tuahpiak hna zong hin nan ra lo. Zai sangkip i a ra bal lomi mino sin i nazi cheu te zong caan hman bal lo kha zeitik hmanh a awng men lomi ministry si. Mah caah cun pulpit cung i zainak in cun mino upa 12 nih khan biakinn a phan bal lomi hna kha a tam khawh chung tam in nan caan nan va pek hna lai. Nan umpi hna lai, nan chawnh hna lai, nan ṭhek hna lai, nan pehtlaih hna lai i millennial pawl nih an sai khawh ummi cu hi pa nih hin a ka dawt bak, a ka siaherh bak timi an fil lo ahcun zei bantuk bia na chimh zongah an cohlang lo ti si ko. Na dawt taktak mi hna cu an caan caan nan pek hna cu. Caan nan pek lomi kha kan dawt tuk ti zong a hrokhral si. Ngaingai te cun nungak tlangval hna khi kan i kan i duh tiah ti u law vei khat hmanh i tong bal hlah u law nan lo ko lai cu. Ko lo mei caan pek hau. Cucaah cun outreach student pawl hi zeitin in dah biakinn kan lem hna lai kan phakter hna lai ti nak nakin ministry ah cun zeitin in dah an sinah kan kal lai ti tu khi si. Mino upa pawl nih question nan i palh tawnmi cu sia thawng zeitin dah biakinn phan lomi kan phak khawh hna lai ti khi si. Nan phakpi hna lai lo, nan kal hnawh hna lai, nan va komh hna lai. Nanmah tu nan kal lai. Bawi Jesuh nih vei lo sawm ratpi hna u ra tiah ti bal lo. Bawi Jesuh nih kal u ti nan va kal hnawh hna lai. Mah ca cun mino biakinn a phan lomi sinah zarhkhat nazi pathum tal caan a pe khomi mino upa nan si hau. Tlawm bik nazi pathum tal. Nazi pathum nan i harh tuk si le nazi cheu tal. Zarhkhat i biakinn phan lomi mino sin i nazi cheu te tal invest na tuah ve duh ṭung lo ahcun mino upa nan ṭuan lo ah ṭha deuh ko. Zecaah a min i khinh sawhsawh khi si. Ah ni he kan mino upa si ti suit he necktie he dir step tlai nawn um tiang nan caan dih ko lai. Nan awng min taktak lai lo. Cucu reality kan chim duhmi hna si. Kanmah pastor kan si zongah mino upa kan si zongah outreach mino nih an kan herh bikmi cu kan phungchim thiammi si lo, kan hlasak thiam zong si lo, kan thlacam thiam zong si lo, an sin i caan pek kha si ko. Cucaah cun mino upa cu kei cu caan a pe khomi a piangtharmi cu a mas si. Mino upa ṭuan i pianthar lo ngah lo. A piangthar i caan a pe khomi nan si dingmi kha top priority si. Zeitluk i phungchim na thiam lo zongah, zeitluk thlacam na thiam lo zongah nan biakinn mino sin phan ti lo mi hna sin i caan a pe kho i a sia a herh taktak i lente an i celhnak ah ṭha tein a va ṭhutpi i an vahnak zong a thei ve i nga an sionak zong a hngal ve i a pehtlai pengmi mino upa nan si ahcun nan Khrihfabu caah zultu ser bikmi nan si ko lai. Cucaah cun a tawinak in chim ning law outreach student pawl nih an herh bikmi cu phungchim thiam si lo, hlasak thiam si lo, thlacam thiam zong si lo, investment of time a si i anmah nun ah invest aa tuah kho dingmi mino zeizat dah nan um ti kha biapi si ko. Cucaah cun discipleship ministry biapi tuk ah kan chiahnak cu tahchunhnak ah zahan zahan kha minung 80 hrawng nan chuak i atu hi minung 40 hrawng nan chuak men lai maw, 50 nan tling nga ma tei la. Zahan nih a rami kha 30 nan tlau cu. Ngaingai cun zahan kha 80 kan si ti tu zan hi 160 kan si ding si discipleship ahcun. Mah tikah a hong chuakmi hna hi midang life ah a nunnak kha invest tuah khotu si lak i cawnpiak kha kan ministry nih aa tinhmi si. Tuzan hong chuak thaizing i tlau kiptu a chuah thiamtu tlau phun kha si lo. Midang khawm khotu tiang si kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun nan mino ah hin A or B nan i ṭhen lai i or discipleship mino hi zat kan um. Outreach mino hi zat kan um. Discipleship mino pawl kha outreach nih a time invest khomi si lak i cawnpiak kha nan ministry nan rian si i outreach pawl kha thawngṭha an theih i Khrih an utling patling an si i discipleship ka rupa an hon i ṭhial khawh nakhnga palen suai kha mino upa pawl i nan rian si. Cun zan khat zong ka chimmi Jesuh Khrih zong nih Zakia kha not a fan timi cauk ah an ṭialmi cu Jesuh Khrih nih mi tampi kha a kaltak hna i misual bik ngunkhual khawl Zakia sinah riak. Mah tikah cun one on one bakin an inn chung a luh hnawh hna i discipleship a tuah i Zakia cu Khrih zultu ṭha ah a chuak. Cucaah cun Zakia caah cun minung thong tampi sin i phungchimnak in Jesuh caah cun minung tampi sin i phungchimnak in amah a zul taktak dingmi minung pakhat Zakia sin i time invest tuah kha anih nih biapi deuh ah chiahmi a si. Cucaah cun mino ministry hi khi hlunghlai ngai ve umnak nakin khin hmual ngei te i kal tu kha a sullam a um deuhmi si. Tui taktak i ka hin mino choir hong kai minung 200 dengmang daw thang taktak i sak i zapi te thlacam zong i mit chit lo i biachim lio i phone rak tuai pengmi minung 200 nan i pumhnak nakin Khrih zultu taktak minung pathum nan chuah kha Bawipa sunparnak caah sullam ngei deuhmi a si. A ṭha bikmi cu nan mino 200 ningin choir a hong kaimi vialte hi Khrih tette nan si cu a ṭha bik. Cu si ding ahcun youth ministry a umnak hi a si. Nolh ko ning youth ministry nan duhmi paoh nan tuah kho lo. Khrih zultu ṭha chuah khawhnak hnga ding caah cawl ding a si. Cucaah cun tuah ding ah Laibu an ka si a herh bikmi ka chim ṭheumi cu pakhatnak ah Bible study tuah lo ngah lo. Nanmah zong nikum sailo ra i nan piang thar hna i Bible study kha tlawmte nan chuak i nan tuah i ṭha ngai ko. Tuah lo nak cun ṭha deuh. Ministry cu consistency an ti ngol ti lo hau ka tuah peng e. Pathian bia cu Bawipa nih thlua cu a pek i nihin ah tlawm ngaimi kha nan ṭhang thluahmah lai. Hmailei ahcun nan mino zahnih ning pi hin Bible study kai lo ngah lo ti tiang a ruak men nan chuak te ko lai. Tette khang ning law atu kanmah bu zong he khoi 2009 in tu tiang te hi ning a zan fatin te kum hlei nga chung Bible study kan tuah e. Kan rak thok ka hin minung pakul hrawng kan si. Atu cu kan mino vialte khi Bible study tuah zan ka cu kal lo ngah lo diang ding tiang khin an ruat i an tuah i thlarau lei zong ah khan an i ṭhanpi taktak ko. Cucaah cun nanmah bantuk hi cu kanmah nak ngan deuhmi bu nan si. Nanmah hi ṭhawng kho deuh dingmi nan si. Cu mah belte cu atu phun choir kai luklak hrawnghrang tiang lawng nan kal peng si ahcun hell tam bik tla dingmi bu zong nan si fawn. Caah nan member nan tam tuk. Nan biapi tuk nanmah hi. Cucaah cun pakhatnak cu nan bu ah nun lo ngah lomi cu mino Bible study si. Sia Thawng nih a kan cah kha tiah ti te Bible study nan tuah khawh hlan lo paohpaoh cu mi nih ah ACC si an men lo nan ti hna zongah i zumh hlah u. Nan men san nan tlaih lo tuk aa thei bikmi kha nanmah nan si. Leng zohnak in mi nih e ACC si an men lo an men lo nan ti hna kin maw nan so hna va paw lai u ci. San nan tlaih lo a thei bikmi kha a chung ummi nanmah nan si cu si ko lo maw? Caah Bible study a thok kho rih lomi mino cu an men lo ti awk an si bal lo. Caah thlarau ṭhannak a tuah kho rih lomi Khrihfabu an si. Ṭhan cu chim lo ṭhannak hmanh nan tuah khawh rih lo ahcun nan ṭhang naisai lo tinak kha lang ko cu. Cucu doctor pawl i kan zawt kan i piah tik i diagnose an tuah dan in diagnose ku van in tuah hna si ahcun Bible study nan thok khawh hlan lo paohpaoh ACC Khrihfabu cu oh vawlei cungah bu ngan bik an i tel, Australia bel cu lian cem an si ti zong an tha nuam hlah u. Caah thlarau lei ah ṭawnṭai bik an si ti khi aa theih chih cu. Nan mino hi bochanmi Khrihfabu nan si. Thlarau lei zongah a ṭhangcho bik dingmi Lai miphun a kan hruai bik dingmi nan si. Cucaah cun loh theih lo absent zong ngah lomi kan bu nih zeitluk in dah Bible study tha kan pek kan ti cun kan member an thih zong kan let lo. Kanmah bu a mithi an um zong kan let lo. Ei caah mino pawl ruak humh ve kha hau lo cu. Bible study ṭha tein ka hen ruak an hum ka khin Bible study kan tuah kho. Nan bu le bang he cu minung 1500 nan si, nan mino cu 200 lawng nan si, minung 1300 nih ruak hum ko hna seh, nanmah cu Bible study ṭha tein tuah ko. Mah tluk in cun biapi ah kan chiah. Nanmah zong ka tlun hnu in cun Bible study a thok khomi atu nan thok ciami kha nuntermi bu si i zuam mu. Ka cah tawn hna cu kei cu kei hi ka uak ngai cu e ka ning zong he ngal hal ngai, phone zong he chawnh khawh ka si lo kei cu. Nan bu ka rat ca hen nan hmai ah hin naih tein kum i si ka tlun in cu a chawnh zong nan ka chawn ko ti le lo. Hai saya nan ka ti zong ah no kan ti ko hna la. Mah ca cawnpiaknak kalmi takmi Khrihfabu paoh ca min hna cu Bible study nan thok hlan lo zeitik hmanh ah cawnpiak ka sawm chap ti hlah. Rat cu chim lo, rat lo hmanh fawi lo. Kei cu zarhkhat program te hna kan ngeih cun mitpawt deng in kan chimmi mitpawt deng ngaih huam lo cikcek te nan ngai i zeihmanh effective lo dingmi tuah cu mah le mah i hlen nak ruah. Cucaah cun disciple cross Bible study tuahmi mino nan si dingmi kha a biapi. Ka chimmi vialte nan i hmah thah lai lo cu fiang tuk. Sihmanhsehlaw nan i hmah thah bak dingmi cu mino vialte, ACC mino vialte zarh fatin te Bible study kan tuah cang lai timi kha i seh chih u. Atu hi thlakhat ah voi hnih nan tuah rua te Peter. Thlakhat voi hnih tuah zong he ka duh lo, hrokhrol si. Thlakhat ah voi hnih lawng rawl ei u la ka dol nan nan thih tuk lai ning he mak cu. Lo an therh hna nak nan ti lai. A cu rawl vial ni khat voi thum ei i thlarau rawl kan cawmtu vial thlakhat ah voi hnih kan ei ko lai hei ti cu zong e kai duh huaha lo, thla thum nan na voi khat hrawng kai timi cu a hmaan lo cu. Nan lungtling maw? Tling nan ti ba tling sesai lo te. Nan lungtling ma? Ka dual han an Khrihfabu hi vawlei ah impact ngei kho tuk dingmi bu nan si cu. Mah ca cun ṭawnṭai i tim hlah u. Vawlei cungah thlarau lei ah bochan bikmi bu si i tim u. Ko lo maw? Adelaide hrawnghrang i chuah dawng ṭhawng vong kal thul Vietnam soup ei thul hong ṭin mah rual te hei i komh thul i lo mei vancung khua kan um rua ti rua i a caan caan nih saṭal ngai khuai ah hong kai i huam lo caan paoh i va vah diam hei ti phun in cun khuasa hlah u nan pam tuk hi nan pam tuk. Cucaah cun fak nawnpi in nan thinlung ah fahsak lak zong in ṭhim sawh bantukin sawh ta i philhter lo kan duhmi hna cu Bible study zarh fatin te a tuah khomi mino si zuam zong si lo si u zuam ka duh lo keimah cu si hau si ko lo mei. Pahnihnak discipleship group nan thok hau. Zultu sernak atu nan pastor pa nih sia biak nih one on one kan thok lai a ka ti ṭha ngai ka ti. E amah zong mino pastor ṭuan ka si ko advice ka pek mi cu ka dawh kei hi kum 15 ka ṭuan cang i one on one i thok colh hi cu na har deuh kho men sihmanhsehlaw tuah lo nakin cun try ta phot ko nan bu nan tam pah fawn i one on one tuah khotu zong cu na ngei taktak men ko lai. Sihmanhsehlaw ka experience ning in cun discipleship ministry thok hlan ah one on one thawh colh hi cu a har deuh tawn. Sihmanhsehlaw thok pah law na mino upa zong cu nangmah lila zong nih one on one tuah pah hna law nung ko lai ti kha ka ruat i chim duhmi cu kha nan van thok hnikmi hrim kha kaa lawm tuk. I zultu sernak program mino ministry a um kho lo, um lo kho lo. Lai Laimi pawl zeitluk in dah kan hallelujah amin thang tuk nan nihin ni tiang te a ṭawnṭai tukmi thlarau lei ah a thi dengmang mi lawngte Khrihfabu kan tam tuk ti ahcun discipleship ministry kan neih lo caah a si. Cangvat ni linhmi kan lo cu piangthar ra ti ah le rinh awk tlak lomi a piangthar lo ti ah le ruah lo pi hallelujah ti hman zultu serter timh ah le kal ngam lo. Zei ruang dah hi bantukin a derthawmmi thlarau zumtu kan tam tuk ti a si ahcun Khrih an nutling patling sinak ministry taktak kha a kan hrengmi pakhat an bal lo. Training kai bal lo ahcun ka dual hna kan har kho lo cu. Lo mei? Bawlung chuih te hna khi Manchester United hna England te hna an chuih tikah a zoh kan thiam tuk cu. Kanmah exercise kan tuah bal ve lo, training zong kan kal bal lo tikah ai Man U pa hi mai a sut hnga lo tiah kan thin a hung i kan zai cu kanmah bawlung rawng chung an kan luhter vial kan umnak hmanh kan thei lo. Kalama bawlung pass zongah an ka pek sual lai ti phang. Hei dawi zongah kar hra dawi ah thaw phih. Ruahnak sawsawh khi ngah lo cu. Caah a tak bak in a tat hau. Cu a kan ta tu cu zumtu nun ahcun discipleship group si cu. Thian bia kan ruah thla kan cam ṭi, Bible kan cawng ṭi, ruahnak kan i cheu, kan ṭhang. Cu ministry tuah hlan lo paoh member thong nga si zongah tha nuam lo ding. Nanmah bu zong Bawipa nih an cawisan hna i vawleicung bu ah bu lian cem panga nak ah nan i tel i discipleship ministry nan thok khawh hlan lo paoh cu tha nuam lo ding. Caah thlarau lei ah zeitik hmanh ah nan ṭhang lai lo ti kha a fiang cia. Cucaah cun fak nawn ka chim lai, nan thin ah hung pah lak tang lak in ka chim si ahcun Bible study nan thok hlan lo, discipleship group nan ngeih hlan lo paoh cu ruamkai ding pakhat hmanh nan ngei lo, thlarau lei ah a der thluahmah dingmi bu nan si ve ṭhiamṭhiam. Cucaah cun ACC Khrihfabu cu kan der lai lo. Der loin kan ṭhawng lai. Ṭhawnnak ding ca zei kan tuah lai? Bible study kan tuah lai i discipleship group kan thok lai. Pathumnak ah fellowship. Hawikomhnak hi kan ser bak hau e. Nan nih bu hna cu bu ngan nan si tikah hawikomhnak nan tuah lo ahcun nan member a simi hmanh hngalh lo fawi te. Cucaah cun sport day hna kan tuah lai, capo saih zan hna kan tuah lai, picnic hna kan kal lai, barbecue hna kan khiu lai. Mah zan ah khan a fel ciami lawng te chuah loin fellowship kan tuah duh chan cu a fel ciami pawl rawl dangh si loin hawi sin ah chuak bal lomi kan hawile pawl an hong phak khawh nak hnga ding caah a si. Mah kha zeitik hmanh ah philh lo ding si. Support de tuah zong i a felmi lawngte, capo seihzan zong felmi lawngte, barbecue i pawkau bikmi zong biakinn ra pengmi nan si ahcun kaka sullam a ngei lo. Cucaah cun fellowship kha mual ngei tein intentionally team ciammam tein a tuahmi mino nan si a hau. A palinak ah ministry mi bawmhnak nan thok hau. Mino hi vialte um sawhsawh ko zeitik hmanh nan ṭhang lai lo. Mi hna bawmh taktak, mi harnak hna hmuh taktak, mi fahnak hna i hrawm khawh taktak khi hau. Cucaah cun nanmah ram ṭhangcho siangngakchia standard in kan thok tawnmi cu homeless ministry hna nan thok hau. Cun senior home hi tar inn pawl cleaning te hna cun US ah khan cun Christian Community Action and TCCA Khrihfa pawl nih mihar free in an bawmhnak hna si khan clinic te hna ti le rawl free in an peknak inn te hna khi um i maka khan volunteer hna kan va pe. Nanmah zong hi mah bantuk kha um ve ko lai te ka ruah. Community service na kha nan va pek ve hau. Cun community ah thil ṭha zan khat example ka chimmi park cleaning te hna zong nanmah bu nih tuah ve u. Minung 1500 te hna hi khua hmete um ah hin cun santlai tuk dingmi nan si. Lamlai plastic a hlonhmi Khrihfabu tu nan si lo dingmi kha biapi tuk. Mi nih an hlonhmi plastic a charmi mino nan si dingmi kha biapi tuk. Cucaah cun nan tuah hrimhrim dingmi cu community service pawngkam minung pawl va rianh nih midang caah santlaimi si kha nan i zuam lai. A panganak ah tuah dingmi cu evangelism pumpak in siseh nan mino pi in siseh outreach overseas ramdang zong nan kal lai media zong in thawngṭha nan chim lai atu phat mino pawl ka van uar ngai hna nak cu zarh fatin te weekly news an chuah anmah mino nih an ṭial Reverend Tin Kung te bu khi mah khi US zong nih kan rak rel dih cu media in khan thawngṭha an rak karhter keimah hi attributes of God timi chimtu ka si mino lakah hin mu mah khakha keimah chimmi nak ṭha deuh in khan phat mino pawl nih zarh fatin te an rak ṭial le keimah lila nih a chim tawnmi pa lila nih cun ka rel cu ka uar tuk kha phat mino pawl nih Reverend Tin Kung te bu mino pawl nih zarh fatin te news an chuahmi Pathian kong an ṭialmi khi a ṭha tuk cu nanmah cu ṭial kho chinchin dingmi bu nan si cu mino tampi nan um cathiam tampi nan um human resource tampi nan um media hna in ministry tuah thiam dingmi nan si vawlei cung i media thiam bikmi pastor ngeimi nan si nan pastor pa hi media thiam tuk i media thiam i vancung khua kai si cun tuan bik i phan dingmi si mah bu hna si media zong i thawngṭha zong chim lo media hna zong i thawngṭha karhnak zong tuah lo kha hmaan lomi si nan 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 media i nan hmanmi amin ho dah si cu kan unau pa he cacaw ya lai min cu ho cung dah si cu ha ramcung vawlei cungah animation video tuah thiammi amah lawng kan ngei ko lo ma mah Khrihfabu si media zong i thawngṭha karhnak zong tuah hna lo mah rualpi lawng to zungzal le chuncaw i dang zungzal timi cu si kho lo cucaah cun media in siseh cucun ramdang zong ah phungchim kho dingmi nan si. Atu zong kha nihin kha nan mission nan mission hruaitu pa Reverend Pengling kha a rak ka tlawng i airport ah nazi pathum chung bia kan va ruah i kir a ka chimmi ka duh ngaimi cu atu kum hi Vietnam ram ah kan mino pariat mission kan kalpi hna lai te. Mah khan nanmah bu nan i tel ve ma? Ha? Tel hodah kal hnek? Kan nan ram ah? Gracie te Gracie lawng kal lai te a ṭha tuk Gracie kha ra lai i hmai kum ah cun nan mino he tlawm bik pakul tal overseas mission hna kha kal chun uh. Mah khan nan va kal tikah khan dakaw vawlei cung i zeitluk in dah rian ṭuan awk a tam i Adelaide i ummi mino hna zeitluk in dah potential nan ngeih ko kha khin nan va kal hnu lawng nan hmuh cu. Nanmah rual hiking hrawnghrang i kal i ṭin peng in hin cun vawlei herhmi zong kha nan hmu kho ti lo. Cucaah cun nan comfort zung leng kha nan chuah i thawngṭha karhnak ca kha kar nan hlan hrimhrim hau. Cucaah cun pumpak zong in nan bu mino nih an tuah lo zongah aw outreach caah thawngṭha karhnak ding caah zeidah ka tuah khawh ve lai khoika dah kaa tel khawh ve lai ti kha mino bochan ding nan tampi i nanmah te zong an ruat tawn u ti kha chim kan duh hna. Cucaah cun tuah hrimhrim dingmi thil panga tuzan ah hihi cah kan duhmi hna si. I Dokfil nih mino a hruai hna tikah hi step hin an kal i pakhatnak cu crowd pawl timi veilo pawl kha community ummi pawl kha zeidah an tuahpiak hna ti si ahcun friendship evangelism challenge an ti. An bu chung i a fel deuhmi vialte kha khah nihin ni biakinn phan lomi vialte hi biakinn phakpi i zuam hna u law anmah pawl caah weekend service kan tuah lai an ti. Annih biakinn thung theng zong ah salo bawlung rawng hna khin Biakinn phan bal lomi pawl caah cun biakinn hong luh hi har tuk cu. Mah caah cun anmah pawl nih an i ziaknak phak te hna khin friendship evangelism in an sawm hna i thawngṭha an chimh hna. Mah khan nanmah bu te hna Mika Church nih hin nan tuah dingmi si. Mah tikah community ah khan biakinn phan lengmang mi nih biakinn phan lomi an si zongah mirang zong an si ah miphun dang zong an si ah nan sawm hna lai i friendship evangelism challenge nan i tuah lai i mi sawm in thawngṭha chimnak nan tuah lai. Mah khakha tlawmpal ahcun nan i kom nan i kom lai i biakinn nan hong phan lai i biakinn a hong phanmi pawl kha worship kong nan cawnpiak hna lai. Pathian biak timi mah kha weekend worship service an tuah i annih recurrent te nih cun biakinn a phan bal lomi hawikomhnak event an tuah pakhatnak. Mah kha an komh hna biakinn a phanmi pawl kha weekend fatin te worship service an tuahpi hna. Tawi tein piangthar sasai rih lomi pawl pumh duh ding tein khin an tuah piak hna. Kan nih cu kan palh tawnmi cu kan an hong i pum ciammam i atu bantuk phung saupi kan chim i kan in sik hna i kha i a ra bal lomi ka dua le piangthar huaha lo cu a hmaizarh rat an duh ti lo cu. Mah caah cun a piangthar rih lomi pawl i ngaih nuam ding te thawngṭha chim hna kha cawn hau. Mah pawl ca khan phundang tein weekend service an tuah. Makhai i a hong zoom taktak cangmi pawl ah zeidah an tuah ti si cun congregation level a phan cangmi cu Bible study khan thok colh. Small group Bible study ah khan an luhter colh hna. An small group zong ṭha tuk. An leader pawl kha small group ṭha tein hruai kho ding equip tuah ciami an si. Kan nih Laibu cu small group kan thok lai ti zongah hruai khotu pakhat hmanh um hlah. Nang hruai nang hruai ti zongah zam ding lawng te kan si. Mah ca cun kan Khrihfabu kan ṭhang kho lo cu. Mino vawlei cung khuazakip phan kho hnga dingmi mino tor kan nin gaih ko hna nain Adelaide hmanh nan lonh kho ti lai ai. Zei si dawngṭhawng hmanh ah thawngṭha chim nan phan bal lo ai. Zeicaah step hmaan tein kan rak i hruai lo caah a si. Kanmah pastor pawl santlaih lo zong si. Cucaah cun mino hna a hruaitu hna nih hin kan mino caan step by step ṭha dan plan kan suai i nanmah zong nan i tel ve taktak dingmi kha biapi tuk. Mah tikah congregation a phan cangmi hna kha Bible study group ah khan ṭha tein mentor an tuah hna i mah dih hnu caan committed dan hong cu aw Pathian ah ṭhang ve ning anmah Bible study an tuah. Anmah tein Bible an rel, thla an cam, khana pawl kha discipleship ministry ah khan an hring hna. Discipleship ministry ah ṭha tein an um hnu ah core timi aw Bawipa ca i pe cang ko ning timi an phan i kha hna lawng kha dakaw upa an va ṭuan ton cu, mino upa an va ṭuan cu. Kan ni lai bu cu zo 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 cal ngau pah mi paoh kha pian thar la thar zong thei lai mino upa kan thim hna i thla camter zong an khup therh hna nak an bawng bi tlek dengmang ngah lo cu. Zeicah khi step vialte khi kan youth ministry ah khan step by step in then nih a donghnak ah hman awk a tlak cang i hi nu pa hi hmang usih ti kha um bal lo. Voh e ani ani thokhan maw thokhan bodah a si le si lo zong thei hlah, Muslim si le zong si zong thei hlah, duhmi paoh kha khan sangmi paoh kha mino upa thiah khan niam paoh thiah lo ti phun khan kan ngah lo cu. Cucaah cun spiritual step kha ṭha tein sakal pakhat awng mi lawnglawng kha mino upa te hna, worship leader te hna thim ding si. Tahchunhnak ah khi process vialte awng a pass cangmi kha a pass lomi pi kha worship team hna nan i tel tikah cun nanmah kha thilrit nan si, nan i pumpe taktak ti lo. Ki ṭhitum caan lawng khan duak te nan chuak i ki ṭhitum lo paoh nan tlau. Zeicaah core level nan rak phan lo cu nanmah hrimhrim kha. Mah ca cun ministry kha ti te khin ṭha tein a tuahmi hna cu core level a phanmi Bawipa ca nung ve cang ko ning a timi hna kha dakaw worship leader an ṭuan, Bible study leader an ṭuan, choir leader an ṭuan, mino upa an ṭuan tikah cun an ministry kha function ṭha tuk cu. Cucaah cun step by step in ṭha tein leadership zong lungfiang bu tein kan i hruai dingmi kha biapi. Hmak i pe tuah usalaw, hmuitinh pangan cuan tuah usalaw, nan Khrihfabu hi hawikomhnak kha zeidah nan lawh? Hmak zeizat dah nan hmuh hnga? E nan ngah hnga maw? Mi bawmhnak rian community service tah B tel nan ngah hnga maw? Mi nan bawm bal maw? Kal maw? Cu khuachung mi bawmh ahcun nan kal bal maw Peter? Kal bal lo te. Ka nan khua na umnak hi can dah si cang? Kum nga, kum hnih le cheu. Khoi mino upa dang ta hodah nan um cu? Hodah mino upa sau bik tuan ka hin? Nan kut thlir to mino upa sau bik tuan mi? Kum zeizat dan ṭuan cang? Ha? 6 years. Kum ruk chungah mi bawmh zeizat dan nan tuah? Cun um lo ti si ahcun B zong nan ngah lo tinak si cu. Okay, D, okay, D. Nangmah nih pe mu. Thawngṭha thanhnak ah nan mino vialte he thawngṭha karhnak ah kum ruk chungah zeizat dan nan i thawh? Um lo ti D ṭhiamṭhiam. Oh, mah di cun Pathian biaknak timi cu okay, Bawipa Pathian caah hin Bawipa caah nung ko ning. A nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe ko ning timi nun phaktertu dingmi event zei pawl dah nan tuah? Cun minung zeizat dah mah bantuk ahcun nan ṭhanter hna? Zeizat dah si hnga? Si hrawnghrang ti? Okay. Oh, nangmah nih pe ko sau bik na ṭuan cu ka dua. Zultu sernak nan bu ah discipleship ministry um in Khrih ah nutling patling nan si khawh nak hnga ding ca i discipleship ministry nan ngei maw? Zeitluk in dah effective si timi kha hmak pe tuah F hoi hna cu si ve ma? Yeah. Mah caah cun kan Khrihfabu youth ministry te hna hi ruahdamh sawhsawh an rak kal ding si lo. Lungfim tein kal ding si. Cucaah cun zeitik hmanh ah ministry kha zapi hnatlaknak in a voh voh thlak lo ding si. Laibu pawl cu kum khat ah voikhat gospel kan kal lai. Nan lungtling maw? Duhmi paoh nan kut thlir u. Hei thlir. Tlawmpal ah khoika dah nan kal lai? Brisbane duhmi nan kut thlir u. Ah si hlah Melbourne phat nan hei thlir. Khati men in khan Khrih an tling patling si khawh si lo. Lungfim tein ka zawn han zeidah kan tuah lai hi hi thil ah hin zei zawn dah kan tuah lai ti kha plan tha. Cucaah cun damnak ding caah a ṭhami cu zawtnak i theih sin ti. Cucaah cun atutan kan cawnpiak hna tikah khan nanmah soi ding ca khan si loin nanmah le nanmah diagnose nan i tuah thiamnak ding ca khan guideline kan pekmi hna si. Nanmah le nanmah te kha nan youth ministry hi ke analyze tuah u law zei zawn dah kan der zia sia thawng chimmi zeihmanh kan tuah lo dara next ah zeidah kan tuah lai ti cuai thlainak ding ca hmang u ti kha kan duh hna. Jesuh Khrih nun in cawn kan cawn a herhmi zei si ti si ahcun Johan ah zan khat ka chim bang khan Johan panga hlei ko ah fapa nih amah tein zeihmanh a tuah lo ti. A pa sin in hmuhmi lawng kha a tuah khawh. Pa tuahmi paoh kha a tuah ve. Cun youth ministry te hna hin kanmah duhmi paoh tuah ngah lo. Jesuh nih tuah hna seh ti a kan duhmi te kha tuah hau. Cucu Jesuh Khrih nih tuah hna seh ti kan duhmi cu ACC mino vialte hi entertain a tuah sawsawhmi ministry si loin ACC mino vialte Khrih zultu ṭha taktak in an chuah khawh nakhnga ṭhithruai le lamhruai kha si. Cucu kan tuah ṭung lo ahcun it's kind of you see, a religious club. Club sawhsawh te khi si ko. Club sawhsawh tuahnak ding ca i caan pek ding cu pa tuk. Cucaah cun Jesuh kan zoh tikah zei nun dah a ngeih? Jesus obey his father. A pa nawl a ngai bak a ministry tuahnak ah hin. Cucaah cun kanmah zong hi ACC Youth Ministry rian cu we should obey our father. Kan pa Pathian, kan lu a simi Khrih kha a nawl kan ngaih bak hau. Cu nawl cu zei si? Thawngṭha chim u, zultu ser u, tipil pe u, ko lo maw? Hi hi an nunnak hnga, an i nunpi khawh nakhnga cawnpiak hna u. Mi vialte sinah kal u. We should obey. Khakha Jesuh zong nih a pa nawl ngaih bantuk tein kanmah zong nih kan ngaih ve a hau. Pahnihnak ah zultu hna nun ah a nunnak dihlak ah hram a thlak bak. Jesus invested in his disciple. Kan youth ministry ah hin kan hruaimi hna nun ah invest kan i tuah bak hau. Kha a tlaumi hna nun ah invest aa tuah khomi mino tampi nan ṭhan hau. Tahchunhnak nan bu zahnih in nan si i minung zakhat biak an phan hna hlah sehlaw minung pakhat zultu si hna hlah sehlaw kha zakhat sinah nunnak invest a va tuah khomi zultu ṭha dakaw minung zakhat nan herh cu. Kha minung zakhat kha kum khat ah minung 15 an ser law kum sarih nan rau cu. Cucaah cu palen lo bi in kum fatin te a chuak paoh tuah chom in nan bu zeitik hmanh ah zultu ṭha nan chuak kho lai lo. Jesuh nih an tinhpiakmi hna nan phan kho lai lo. Cucaah cun zultu nun ah invest tuah kha mino upa 12 nan si cu mino upa bak nan thok hau. A pathumnak ah zultu nih midang nun ah hram an thlak chin. Disciple invested their life in others. Nanmah nih midang nun ah invest an i tuah bantuk tein nanmah ACC mino vialte hi midang nun ah invest aa tuahmi nan phak te tikah cun nan bu hi thlarau caah Pathian sunparnak caah santlai taktakmi nanmah bu chung lawng si lo Australia ram vialte Laimi vialte a kan ṭhanpitu vawlei mi vialte kan ṭhanpitu thlarau vial thlarau tlau sinah phan i thlarau chanhchuahnak rian ṭuan taktak tu Khrihfabu ah nan i chuah te lai. Cucu Bawipa nih the purpose of the church Khrihfabu i ca i Bawipa i a end goal a hmuitinh taktak cu a si. Cucaah cun zumtu effective a simi ministry kan tuah khawhnak hnga ding caah leader nih kan herh bakmi cu si ti si ahcun Jesuh he thuk deuh in kan kal hau. Go deep out with Christ. Hruaitu vialte hi Jesuh he thuk deuh in kan kal ti hau. Zeitin na kan kal lai? Bible study nak in siseh, thlacam nak in siseh. Jesuh Khrih he thuk deuh a kalmi mino si hram kan thok hau. Pahnihnak ah lungtho taktak in thla kan cam hau mino upa vialte he. Pray with passion. Sernak taktak he. Thlarau tlau kan hruaimi mino zahnih sernak taktak he thla a cammi mino upa kan si hau. Pathumnak ah hruaitu ser hau. Kanmah nak na fit deuhmi zultu ser khotu mino tampi kan ser hau. Hruaitu ṭhalo pawl cu nanmah bantuk Khrihfabu han hruaitu le nan tam pah ṭung. Thinphang si tawnmi cu keimah nakin a fit deuhmi an chuak sual lai ti phan fawi te cu. Inferiority ngeimi leader ca le mang hrim ahcun kan bu i fit pah mi an hong phak cu kan lau cu. I lawmh ding si. Hruaitu pawl i kan rian cu kanmah nakin a ṭuan kho deuhmi hruaitu ṭha chuahter si. Mah khakha tim ciammam tein tahchunhnak ah mino zahnih nan um i tu zan 80 nan chuak i tu 50 hrawng nan chuak i hi vialte hi the next 2027 ahcun hi mino 50 lakah hin midang hruai kho bakmi mino pakul tal kan chuahter lai timi tinhmi bak kha nan ngeih hau. Zultu ser khomi minung 30 tal kan chuahter lai. Hruaitu ser lomi bu cu zeitik hmanh an ṭhangcho bal lo. Cucaah cun nan bu ah hin nanmah nak in fit deuhmi sawm lengmang hna u. Nanmah nak in fit deuh deuhmi nan sawm lengmang hna cun nanmah kha aa za tuk ah nan hmu lai i nan ṭhang ti lai lo. Nanmah zong he nanmah nak fit deuhmi bu te hna tlawng chun u. Cu lo i nanmah nak khuate rumro nan tlawn hna cun nan za tuk ah nan i ruat lai i nan ṭhangcho ti lai lo. Caah hruaitu ser ding kha Bawipa nih kan fialmi a si. Mino kha zultu a ser hna. Make disciple zultu ah youth kha disciple youth si ter hna. Zultu kan ser hlan lo paoh kan Khrihfabu cu Pathian sunparnak caah santlai lai lo. Mino nunphung chungah lut u. Cucaah cun mino pawl hi zultu ṭha kan ser khawh nak hnga ding ca cun pulpit hrawnghrang le upa mino upa meeting hrawnghrang in rawl dawr i meeting tuah i rawl i dangh pah hrawnghrang khuakhan luklak ngah lo. An nunphung chung bak khan an luh ve hau. An kalchia chungah khan kan luh ve hau. An nunphung kan i hrawm ve hau. An suffering kan theihpiak hna hau. Zeidah an suffer? Zeidah an lungre theihpimi? Zeidah an ngaihchiatnak? Zeidah an lawmhnak theihpi hau. Tahchunhnak ah nan mino zahnih an si. An chuah ni vialte te hna nan theih hau cu. Mah tikah biakinn a phan pal lomi pa hna khi a chuah ni ah khin mino upa 12 nih happy birthday tiah ṭha tein ṭhek message kua hmanh u. Aa lawm tuk lai. Mah tikah Lai Khrihfabu Youth Ministry cu a felmi pawl chuah ni lawng he kan theih i an felmi pawl an chuah paoh happy birthday kan ti. Zuri tawnmi kan biakinn zong phan lomi pawl an chuah ni cu chim lo zei khua an si hmanh kan thei lo cu. Zeitik Australia phak hmanh kan thei ti lo ai. Khakha biatak tein mino nunphung chung kan luh hlan lo paoh cu an sining kan thei kho lai lo. Cun paruknak ah thlarau tlau kawl khawhnak lam serpiak hna. Leader i kan rian cu kan mino pawl hi thlarau tlau kawltu an si khawh nakhnga anmah tein cu an thiam lai lo caah khan ministry platform te an auh. Kha ministry platform kha ṭha tein kan mino pawl an talent hoih in khan ministry platform serpiak an hau. Cucaah cun hihi leadership caah leader caah kan herhmi cu kanmah pumpak hrim. hrimhrim kha Khrih he thuk in kan kal ṭi deuh hau i lungtho taktak in thlarau tlau ca sernak tak kha thlacammi kan si hau i zultu a sermi mino kha sorry hruaitu a sermi mino kha zultu ṭhan chuah khawhnak hnga a ser i mino nunphung chungah a lut taktak i thlarau tlau an kawl khawhnak hnga ding ca platform sermi kan si ahcun mino hruaitu ṭha kan si lai. Kanmah i kan tuahmi pawl hi example ah kan bu hi ṭha tuk ka tinak cu si lo fawh. Kanmah bu ah ṭuanmi ka si caah khan kan bu nih kan tuahmi kha zeimawzat kha example ah khai chim tawnmi khi ka chim hmanh lai. Kan bu hi kan ngeihmi cu Bible study si. Committed leader pawl nih an hruai i every Friday night Bible study in kan tuahpi. Mah nih cun Samma Bible class kha an tuah. Kharpi chung vialte mino Bible study, Bible cawnpiaknak an tuah. Cucun chungkhar Bible study, family Bible study an tuahpi hna. Tahchunhnak ah ning a zan ah khin chungkhar panga te hna khin an auh hna i kan biakinn ah khan hong chuak i anmah chungkhar cio te kha an ṭhutter hna i leader pakhat nih khan a umpi hna i anmah chungkhar te kha Bible study an tuahpi hna. Kan i tinhmi cu an chungkhar khar ah Bible study tuah va thiam hna seh ti kha kan i tinhmi si. I mah dih in cun discipleship training hna kan tuah i recruit next leader, new leaders, Bible study leader thar chuahnak hnga program tampi an tuah i khi Bible study ministry nung lak i tuah kha anmah rian a si. A pahnihnak kan ngeihmi cu music si. Committed leader pawl nan hruai. Anmah hin praise and worship training, praise and worship team khan um. Annih nih hin music training an tuah, skill, cun technical training an tuah, vocal training an tuah, training phunphun an tuah i annih an rian cu worship ministry in khan thlarau tlaumi kawl ve i worship team ah music a huammi kha an luh khawh ve nakhnga music cawnpiak le sawm le anmah kha zultu ṭha i ser kha an nih i an rian si ve. Pathumnak cu media si he kan ah ke hnulei thu pawl khi mu media pawl hi audio visual ṭuanvo an lak, live stream ṭuanvo an lak, event paoh record an tuah, media training an tuah i an nin rian cu media team ah khan kan mino pawl Bawipa ca nung ve ko cang ning timi core level phanmi pawl kha media tel ve ding an sawm hna i a duhmi paohpaoh kha training an pek hna. Cucu anmah rian si. Worship timi kan nei i zarhpi zan ah kan i pum, rawl ulh thlacam kan nei, worship night hna kan tuah tawn. I mah le mah i chim thiam ding si loin thangṭhatnak hla in worship night tuah hmasa bik mi hi kanmah bu kan si cu vawlei cung ah hin maw keimah ka theih tawk ah atu cu atu atu nan tam tuk cang i kannih cu kan ngol diam cang, kan in hlen hna i dai tein kan i din cang, nanmah ta live tu kan rak zoh cang. Atu cu kan thok mi cu ke Khrihfa hlabu khi, Khrihfa hlabu khi atling tein zei si concert kan tuah lengmang, worship in ke contemporary hla se ta lo phundang te na nuam ngai maka nan nu le nan pa vialte mah hla ke duh min si chu ke kan tuah ke nuam ngai ka kha an ni pawl an rian se. Cun evangelism ah zeidah kan tuah? Gospel team kan kal tawn. Christmas ah hin kan nih cu zanva ah khin thawhlawm kholh ah kan vak lo, mino khi pathum pathum in kan tuai hna i silole motor pakhat minung panga maw kan tuai hna i kaka inn kip ah thawng chim an vak i carol bantuk vah kha kan nih cu kan khamh cang i kan vak ti lo i thawngtha thanhnak tu ah Christmas khi kan hman. Kan inn khuazaki kan chungkhar member kip sin ah khan Jesuh Khrih chuak cang dakaw timi thawngtha kha kan va chimh hna i mino kha group in kan i ṭhen i kha kha hi hna pawl nih hin tuah ṭheo tawn mi si. I annih nih hin Bible verse kha sangkip ah an phawt i zan zong kan chimh mi hna Bible verse kha sangkip ah phaw in inn kip ah thawngṭha an chim tawn. Cucu an tuah mi si. Cun discipleship training an tuah, one on one mission hna kha anmah nih hin an tuah i anmah nih khan ṭuanvo an lak. Cun mission program kan nei i hi youth pawl nih hin kum hram thok fatin te khi kum khat chung Bawipa caah zeidah kaa pek khawh lai timi biakamnak kan nei. Khi khi January thla first week fatin te khi kan tuah. Nanmah bantuk kan mino hi siang nan kai dih ve. Mah khakha thlacamnak kan nei, pekchanhnak kong keimah nih thawngṭha ka chimh hna. Mah zan khi caan caan cun zan khuadei te hna thla kan cam. Kan cam khawh lo caan si le caan la tein khin nazi pahra tiang hrawng khi kan tuah i kan mino nih khin kei tukum Pathian ca zakhat zahnih zathum zali zanga bia ni kam cio i mah kha in khan Kawlram ah mino tangka in khan mission center sak kan timh. Vawlei eka 12 kan cawk cang. Kawlram i minthang bikmi Inle timi lake kam ah khin hmun kan cawk i atu hi inn saknak ding caah hin dollar thong 80 hrawng kan nei kanmah mino kha maw kanmah thawhmi bak si ma kha upa kan hal hna lo mah kha kha discipleship center kan sak lai kan ti atu Min Aung Hlaing ruang khan kan sa kho lo e mah khan nih khan mino te hna inn kip va len cun one on one friendship invite friend to worship hong ra pum ve u rak i pum ve u ti sawm kha anmah rian khi si cun hawi sin phan kho lomi hna va kop hei ti te hna kha anmah nih hin an tuah anmah department rian si mah nih cun community service kan tuah i homeless kan kan kal tawn community service park thenh te hna cu kan kal caan caan ahcun police pawl hi an kan veng cu mu nan zawt in nan thih deng ah zeidah nan auh 331 ma ha 000 zero pathum nan van hmeh hong chuak mi hna khi 24 hour bak don in hngah hna cu kan i Laimi pawl cu zuri te hna hin 000 an hmeh huar cu maki pawl khi nupi he um thiam lo an dawtmi an fale he um thiam lo bak in khin dakaw nanmah pawl nan thih sual nak hnga lo ding ca khin 24 hour rian an tuan cu mah te hna khi appreciate kan tuah hna ding si ko mei kan i lawmh tuk ding si firefighter te hna khi mah kha kha a caan caan ahcun juice hna kan cawk drink hna kan cawk i zei se donation kan va tuah tawn hna sizung te hna firefighter te hna khi mu cucun friendship kan ti hawikomhnak zan kan ngei sport day kan tuah capo saih zan kan tuah barbecue hna kan ei i picnic hna kan kal ve ko kha kha hawikomhnak kan tuah mi si cun atu kan van thok mi cu prayer ministry si i prayer ministry hi a kan hruaitu pawl nih a herh ning in an kan hruai a tlangpin cun nithum zan ah an kan campi zarhte zan he hlacawn khi nazi pariat ah kan dih i pariat hnung khin deilei pahnih tiang te hna silole zan khuadei te hna khi thla an kan campi cun Sunday night pumh dih in khin thla an kan campi tawn i kum khat ah a herh ning in khan mah nih rawl ulh camnak an kan ngeihpi i prayer ministry pawl nih thlacam paohpaoh kha an kan hruai cun discipleship ministry kan nei annih hi thla an cam zeilo weekly meeting an nei leadership training an tuah peng leadership leader pawl kha thla an cam leader training an tuah peng e one on one discipleship na kha anmah nih an tuah annih kha one on one ministry tuahmi aa telmi kha minung 30 hrawng kan neih hna mah kha discipleship team kan ti hna annih nih khan Khrih an tling patling kan si khawh nak hnga kan than an kan thanpi cun community service kha kan neih hna i phak hna kha kan clean kan khua hna khi lam cung ah khin zei si hmunthur hna kha hnawm hna kha kan char ve tawn i local charity pawl sin te hna khin volunteer kan va kal ve tawn cun education ministry kan nei education ministry pawl an rian cu Lai nu le pa pawl kha biakinn ah kan auh hna i zeitin dah nan fale hi siangkai ah thazaang nan pek hna lai tha nan pek hna lai timi kong kha kan cawnpiak hna cun nanmah pawl zong hi tang nga tang ruk in college ah zeidah ka kai lai ti kha fian ding si khongsala he ton lengmang ding si makha lai pawl cu nan dai thlang ton i khongsala nan ngaih le ngaih lo zong thei hlah high school nan dih tiang khongsala hmu bal lomi zong nan tam tuk tikah nan nih hi tang 12 hnu in ma college nan kai cu ka thei lo US cu tang 12 khi high school an ti tang 12 a kai tiang te hna khi college zeidah ka lak lai ti thei lo mi an tam tuk Mah tikah cun college an kai kho ti lo. An nu le an pa sinah khan ka kai kho lo ti kha an duh lo i ka nu kei cu rian ka ṭuan ta rih ko lai hnu ka kai ti lai na ti ter i Lai nu le na pa nih khan an rak zum hna kei ka fanu cu a fel tuk nu le pa tu rian kan bawmh hmasa rih ko hna lai an ti tiah an tha nuam tuk ngaingai cun college an rak kai khawh lo si khan thei ti lo. Mah caah cun ka education ministry nih khan middle school in zeitin in dah college ca nan i timhlamh lai high school zeitin nan i timhlamh lai cucu kainak ding ca cun cucu herh ti pawl kha education ministry kan training an pek ve tawn hna cucaah cun khi vialte ministry kan tuahmi khi ahohmanh pastor an um lo an zapi te khi nanmah bantuk mino lawng te an si ko cucaah cun mino pawl hi kan bochan tuk hna nak cu keimah bu in ka hmuh bakmi cu tang sarih tang riat hna nih Bible study ministry in hruai khawh ko ti kha ka hmuh tuk tang kua tang hra hna nih worship ministry in hruai khawh i Bible study in hruai khawh i discipleship in hruai khawh i ti kha ka hmuh tuk tikah khan aho nanmah bu cio ka rat tik zongah hin nan tuah khawh hrimhrim lai ma kha kan zumh bak hna nan rak tuah bal lo ca tu khan si ti khi ka theih cucaah cun kha kha example ah ka van in chimh duh mai hna seh cucaah biahalnak cu Kha bantuk Khrih nih youth ministry a timhpiakmi cu Khrihfa ṭha chuahter i Khrih lamkaltu tampi chuahter ding si. Mah caah cun atu hi kanmah hi khoika dah kan um? ACCC Khrihfabu mino youth ministry hi zultu chuahnak ding i vawlei cung i khuazakip ah kal in thawngṭha chim khomi taktak kan chuah khawh nakhnga ding caah hin khoika dah kan um, khoika dah kan phak ko lo maw? Cun khoika dah kal kan duh ti hi kan hngal taktak maw? Where do we want to go? Khoika dah kal kan duh? Hngalh hau. Cuka hmun cu zeitin dah kan kal lai? Theih hau. Cu hmun phaknak ding ca cun zeidah kan tuah lai i zeitik in dah kan thok lai theih hau. Atu ah tah zeidah kan lawh ti kha i check zungzal hau. Mah ti khan ministry kha Bible ning in khi diagnose kan tuah lo ahcun kan ministry hi aa pum sawsawhmi, a vak sawsawhmi, caan heu men i a ummi Pathian biakinn phak lo cu ṭha lai lo hei ti hrawnghrang mi mino tam tuk a chuahter lengmang i bochan awk tlak taktak kan chuak kho bal lo. Cucaah cun nan ministry kha khi a duhmi paoh chuak ko seh ti duhmi paoh tuahmi si loin Bible ning tein tim ciammam tein a kal dingmi nan si kha a biapi tuk. Cucaah cun kan bia kan van fun si ahcun what is the purpose of youth ministry? The purpose of youth ministry zeidah si? Leading youth to Christ. Mino vialte Jesuh sin ah phakpi u. Mino vialte Jesuh sin phakpi seh. By making disciple. Zultu ser i cu zultu cu who make disciple? Zultu a ser chinmi for the glory of God. Pathian sunparnak caah zultu a ser chinmi zultu tampi chuahpinak in mino vialte Jesuh sin phakpi ding kha youth ministry e a purpose cu si. Rom 12 pakhat pahnih ah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin Bawipa ca i pe u. Korin kuat hnih dal nga hlei nga ah Khrih vailam cung i thih chan cu minung hna nih kanmah ca lawng ah nung lengmang ti loin kan ca thi tho ṭhan hngami a tho ṭhanmi Jesuh ca kan nun khawh nak hnga ding caah a si. Isaiah 43 a hme pasarih hi mi hna hi keimah nih ka ser hna keimah sunparnak petu dingah ka sermi hna an si ti. Cucaah cun khi Bible pawl khi kan zoh tikah vawlei cung i mino kan chuah hi amah sunparnak ca amah ca nung ding in amah ca nung in pekchanhmi raithawinak bantukin aa pe ding ah sermi kan si. Cu bantukin cun ACCC mino vialte a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin Bawipa ca na pek i Pathian sunparnak ca kan nun khawh nak hnga ding caah hin kan youth ministry nih aa tinhmi cu kan hruaimi mino vialte kha Jesuh sinah phakpi zultu ser i zultu dang a ser chinmi Bawipa sunparnak caah midang kha zultu a ser khomi zultu sernak in mino vialte Bawipa sin i phakpi kha kan youth ministry nih aa tinhmi si. Cucaah cun khi hmuitinh ah an phakpi hnga lomi hnga program cu ngol lu law khi hmuitinh ah nan phak khawh nak hnga program nan ngeih lo ahcun thok u ti kha uknak ah cah kan duh hna. Voikhat cu ar le vok an i uar i an vak i mi Brian kulh te nih an suaimi su ka uar tuk i mino cawnpiaknak poah donghnak ka chim lengmang ah cheukhat bu le bang cu zarhkhat chung kan cawnpiak mi hna zeila nan i hmah thah cem ti ka hal hna khan sia thong ar le vok kha kan uar cem an ti lengmang. Voikhat cu ar le vok kha an i uar i an i deih i an kalnak khan signboard an hmuh i kha rawl ṭam mi pawl bawmh awk an um hi timi an tar i ar cu a ka dak tuk cu mah te khan ar nih khan vokpi cu aa thawh i a ka dua kei nih ka ti ka hlut lai i nang nih na thau hlut zaangfak hnan mi kan bawm lai te vokpi nih cun ruah i nungak fial mi kan ti cu chikkhat te ka lungtho i eh te a ti deng mang lio khan ṭha ten a ruat ṭhan i ar nih a ti hei hlut ahcun anih cu a ngeih hlei hlut pei si cu kei i ka hem ka hlut sual cun ka thau hlut bak hau ko ka nunnak pei pek hau cu te duh lo mah ca cun vokpi nih cun ka dua arpi nang na caah na ti na hlut mi cu ngeih hlei si kei ka ca cun thau hlut cu nunnak pek bak hau ngah lo. Brian Kul nih timi cu Pathian rian hi kan ngaih hlei luklak, kan caan hlei luklak, kan ni manh caan hei ti hrawnghrang i ṭuan dingmi rian si lo. Ar nih a timi a pek bantuk i ngaih hlei luklak va pek ding kha si lo i vok nih a thau nunnak pek in a thau chuah in mi a bawmh hna bantukin Bawipa caah hin kan ni manh ruangah si lo, kan nunchan bak a si caah khan Bawipa sunparnak caah hin a nung in pekchanhmi raithawinak bantuk hin aa pe dingmi kan si. Kan youth ministry nih a tinhmi cu mino zeizat dah kan khawmh khawh hna tinak in Bawipa caah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin aa pe taktakmi the purpose of life a fiangmi mino zeizat dah kan chuahter hna ti kha a biapi. Nanmah pumpak cio zong hi Bawipa nih zei bantuk dah siter an duh hna kan ti si ahcun a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin amah caah aa pumpemi siter kha an duh hna ti kha tuzan ah kan chimh khawhmi hna a si. Cucaah cun tuzan cu a tangmi kan caan kha group discussion in caan kan hmang hna lai. Group 1 pawl kha kan nan ṭhu lai, group 2 pawl kha nan duhnak poah ṭhu law. Minute tu he minute 16 si kaw minute 20 in kan thok lai. Minute 20 in 40 50 tiang minute 30 chung kha group discussion kan ngei hna lai. E atu tuan deuh i ka chimmi hika zawn he zeitindah kan thok khawh hnga, zeidah kan tuah khawh hnga timi kha nan ceih lai i khakha nan tuah taktak dingmi cu aw hihi siseh, hihi Bible study hna kha zeitindah effective in kan kal khawh lai, zei nih dah kan donh, zeidah kan issue si timi pawl kha nan ceih lai mi 30 chung. Ma cucun next level ah hin nan tuah khawh hnga dingmi idea pawl nan chuah lai i nan chuah dih hnu ah khan minute 10 kha minute 2 cio ka hin presentation nan tuah lai, nan group nih nan chuahpimi kha presentation nan tuah lai i leader i thim te law mino upa nih chim loin nan mino chung in chim hna seh lok duh, nan khongsong pawl nih khan facilitate tu khan nan van tuah hna lai. Cucaah cun nanmah group chung in khan mino bik mi nih keimah ka duhnak le bang ah cun a ngakchia bik mi nih khan ka han present nan tuah ding mi kha ka duh ngai te. Mah vialte cu kan caan hman khawh mi si seh law Pathian nih a ṭha bik in thlua kan chuah piak ko seh. Caan kan hmang lai i minute 50 bak ah presentation kan thok lai ti kha van chim kan duh hna. Pakua pakua fai te pakua le minute 2 ah kan caan kan donghter te hna lai. Ka lawm, nanmah caan si lai.